1 กับ 3โลเทสวันทูโอเคเสียงมาเอาละครับวันนี้มาพบกับเป็ดโกทีวีอยู่กันในเกม Assassin ภาค 1กันต่อพาร์ทที่ 9วันนี้มาสตรีมสายนิดนึงทำธุระอยู่ครับผมโอเคไม่ต่อจอยเย็ดเคละเย็ดเคมาแล้วฟักเกอร์วาดแล้วไม่ต่อจอยมันจะบั๊กในเกมเนี่ยเวลาไม่ต่อจอยเข้ามาเจอไหมไม่เจอต้องออกเข้าใหม่ครับผมนะไม่รู้เป็นที่อะไรเหมือนกันถ้าสตรีมมีกระตุกหรือว่าหน่วงแหลกๆขออภัยด้วยนะผมแล้วก็เข้ามาแล้วอย่าลืมปรับเป็น Full HD หรือว่า 720p มันจะทำให้คุณภาพในการรับชมสวยขึ้นมาถ้าคุณปรับ 480 ยังไงมันก็ไม่ชัดหรอกผมลองแล้วมันจะหน่วงเลยนะโอเคลุยกันเลยมิชชั่นที่ 9มิชชั่นที่ 5พาร์ทที่ 9ลุยกันยาวๆอาจจะจบเลยก็ได้ผมจะจบแล้ว You can use stealth kills to create a distraction. แต่ต่อครับโอ้ยลงไปเลือดโคตรยาวอันนี้หลังจากที่เราได้ทำการทำภารกิจเรื่อยๆตอนนี้ฆ่าไอ้มาสเตอร์เนี่ยให้เราไปฆ่ากี่คนแล้ววะรวมครั้งที่แล้วน่าจะเป็น 7มันมีทั้งหมด 9 คนเลยอีกประมาณ 2 คนทีเนี้ยอันนี้ภารกิจนี้มันให้เรามา2 คนไปที่สำนักนักฆ่า Preparation is crucial to your success. ผมต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนที่คุณมารับชมIt's the hero of Damas. Come in, stay a while. Tell me all about your adventures. I'm afraid I don't have the time. I see. แบบว่าเหมือนเบเกอร์หรือ It's not that. คนอะไร No, of course not. ฮาร์ดล็อกเกอร์ไม่ใช่แปลเก่ง has asked I take the life of the one they call Jubair. แค่มาเล่นเกมแล้วก็บอกเล่าตอนนั้นเองครับผมแล้วก็เล่นกากด้วยI'm sure he has his reasons. แต่ภาคเนี่ยผมบอกเลยแบบตายจากการต่อสู้แทบไม่ตายเลยแต่ว่าจะตายโดยการตกตายมากกว่าตกน้ำจากที่สูงจากการโจมตีหรือว่าการบวกกับศัตรูผมไม่น่าตายเพราะมันขี้โกงมากการเคาน์เตอร์ภาคเนี่ย Much too busy with real work. Very well. I'll walk among the people, see what I can learn. Where would you suggest I search?
South of here, you'll find an academy and a guard tower. They're both good places to search. There's also a hospital to the east you might want to visit. I'll begin at once. So eager. You've certainly changed, and for the better, I might add. โอเคมันคุยจบแล้วเหมือนเดิมครับผมเปิดเสาหาเบาะแสมาดูดิน่าจะตรงนี้ไม่ใช่เดี๋ยวผมว่าไปตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวไปข้างล่างว่ะผมว่าตรงนี้แหละเอ้ยเดี๋ยวนะว่าผมว่าข้างล่างก่อนตรงนี้ก่อนนี่ก่อนใกล้ๆผมเป็นบอทด้วยผมขอไปเลยเสียงซื้อบ่อยๆขอไปด้วยอ้าวมาถึงก็มีเรื่องเลยชื่อพาร์ทว่าไงบวกไม่ยั้งก็บวกไม่ยั้งจริงบวกไม่ยั้งจริงนะบวกไม่ยั้งผมก็ยังครับจิ้มเลยไหนจะไปถึงแต่ว่ามาดิเฮ้ยโดนผมโดนเสียบเอามาถึงกระบวกเละครับผมมาสิครับก็มาเลยครับลอยเวทคนวิ่งหนีแต่ละเปิดกันไปหมดเนี่ยนั่งโคตรโหดแอสซิดพวกมันมาดูศพแล้วเราต้องรีบหนีไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเห็นตัวเรามาดิไอ้นี่เองไอ้นี่เป็นอะไรเกลื่อนผมอยากจะเล่นภาค 2เร็วๆแล้วแต่ผมจบในวันนี้ได้ไหมเดี๋ยวผมลองดูนะถ้าจบในพาร์ทนี้ได้ก็จะได้แบบเล่นภาคอื่นต่อเพราะว่าผมพยายามที่จะเล่นให้มันเรียงภาคเนี่ยให้จากยุคเก่าไปจนยุคปัจจุบันหรือว่าปัจจุบันนั่นเองจริงๆภาคหนึ่งหรือว่าภาคที่เริ่มกำเนิดน่าจะเป็นภาคออริจินไม่ใช่ภาคหนึ่งแต่เนี่ยผมก็เล่นไปแล้วเดี๋ยวผมเล่นภาคหนึ่งให้จบแล้วไปออริจินก็ได้มันก็ได้หมดใช่ไหมตัวนี้มีภารกิจให้วิ่งแต่ผมไม่น่าจะทำผมไม่ชอบการวิ่งจริงๆไอ้ภารกิจไอ้พวกนี้มันไม่ใช่ภารกิจนะหรือเปล่าอันนี้มันเปรี้ยวนี่หว่าเดี๋ยวเราไปเปิดตรงนี้กันตรงแถวๆกลางๆเลยเผื่อภารกิจจะขึ้น You do not want to do that again. อ้าวมีครับจะสังเกตภาคนี้มันเล่นนานมาภาคอื่นอยู่นะนานมาภาคยูนิตี้อยู่นะแล้วมันกระโดดอย่างนั้นนะอะไรนี่โอเคถ้ามีเสียงลมขออภัยอีกสักทีนึงครับเนื่องจากว่ามันร้อนอากาศมันก็ต้องปรับพัดลมเป็นธรรมดามันแก้ไม่หายเสียงลมเนี่ยนอกจากคุณจะติดแอร์แต่ผมไม่ได้มีแอร์ผมไม่ใช่คนรู้ไว้โอ้ยแม่งเห็นตัวแล้วต้องรีบวิ่งแล้วตะเยี่ยเป็นไร
You are not supposed to be here. Leave. โดนคายหมดโดนถึงปะวะถึงดิฮึบ Someone tell me why they leave horrors in their wake. Al-Hadid rides to meet him. เอ๊ะตรงนี้ Former attacks might be avenged. ใครอะ Praise is God. Glorious and ไอ้ exalted. ทีข่าวนี่ใคร Find favor with us. And he may grant us victory. We found the place. Oh. It's just as you เป็นใน described. เรื่องเป็นใน I นี่เฉย suspect he'll want to deal with this อะไรวะ himself ภารกิจ and เฉย quickly. ไม่ได้เปิด Best เสา we เนี่ย say nothing to the others. ก็คือ wise course ถ้าเราไม่เปิด of เสา action. เราก็สามารถที่จะหาเบาะแสเอ Truth ง be ได้ใน told, การ I'll be happy ใช้ when เนี่ย this business is ตา done. ของแอสซัสซินหรือ Soon, ว่า my friend. Do- Soon. Don't let Today me should backfire. see the last of them put to torch. เขาเรียกว่าอีเกิลไอ Come here. You still have the letter I gave you? Yes. อันนี้มันไม่ขึ้น Go and ขึ้น deliver ได้ it ทำอะไร then. You'll find Boy, the one it's well, meant for yeah, inside the yeah. madrasa. น่าจะขโมยของกัน King and his army of infidels. They Oh, go right, against right, the right. will of God. It must be made to pay. Everywhere they ride, they leave only suffering in their wake. They say it is a crusade. A crusade for what? Ignorant God! เดิมความผิดพลาดครั้งที่แล้วเราจะจำเอาไว้เราว่าเดี๋ยวไปลำบากมากกว่าครั้งที่แล้วอันนี้คือการเรียนรู้เลยนะ ถ้าเราอยู่ใกล้พวกเนี้ยทหารพวกเนี้ยเดี๋ยวมันจะทำได้ของไอ้ภารกิจขโมยของเนี่ยลำบาก Stand in defense of our great civilization. Make no mistake, it is our very existence we are fighting for. The infidel king would see us all wiped from the world. All right, where are we? We must resist. We must push back. Be wary, friends. The shaitan is everywhere. Watch yourself. Waiting. He แค่ tempts เฟล us always. คือ Be strong. สัมผัสได้เลยว่าภารกิจไม่ยากเลย Show yourself. Over here. You can't escape. Come on, this. God favor them. มาเด้เปรี้ยวอ่ะเริ่มมีกลิ่นเปรี้ยวอยู่แล้วนะอาจจะได้เปรี้ยวพอใช่ไหมไม่ตีเราไม่ตีเราตีแล้วตีพวกมันจัดมากจิ้มเข้าไปที่รูสะดือเลยหนีไม่หนี It seems a tragedy, but I say this is an honor ด้วยเลย to die in service to God, fighting for what we believe in. จะรู้มากกว่าเขา There is no จะ greater มีแบบว่า glory หันซ้าย than ขวา this. ด้วยนะทำให้เรามองได้ยากเดี๋ยวให้ตามไปด้วยกัน Praise be Salahadin. He has found the strength to stand in defense of our great civilization. นั่นน่ะนะมีเราแว Make ง no mistake, it is our very existence we are fighting for. Show yourself. The infidel king would see us all wiped from the world. We must resist. We must push back. ถ่ายแล้วเว้ย The fires of war consume the land, and thousands of lives right, are where lost are in you? its defense. It is a tragedy, but I say this is an honor
เปิดอีเกิลไอก่อน Service to God, fighting for what we believe in. There is no ไม่ใช่เปิดไอ้นี่ก่อน greater เสา glory ก่อน than this. กดผิดเนี่ยโอ้อันนี้ขึ้นไม่ได้ต้องขึ้นตรงนี้ Curse him! Curse the Christian king and his army of infidels! now. They go against the will of God and must be made to pay. ขอให้พี่เปิดเสาอย่างสบายเถอะนะ They leave คราวที่ only แล้วคือผมแบบ suffering in their wake. They say อะไรอะทุลักทุเลมากการเปิดเสาไอ้เสาแรกอะ ignorance, violence, madness. We must resist อันนี้ถือว่าดีได้เบาะแสเร็ว them in any way we can. หรือว่ามันเป็นต้องขึ้นไปอีกวะโอ้สูงกันนะอันนี้ขึ้นไปอีกแล้วขึ้นนี่แบบช้ามากมาแล้วยัดเคสูงกันแล้วเนี่ยนี่ภารกิจอันนี้ขึ้นละลง Comes the เบือบ king and his infidel army. Yes, come, come. ตรงไหนเนี่ยอ๋อมีหมัดด้วยเดี๋ยวแบบนี้ก่อน Waiting. He tempts us always. นี่แอบฟัง Be strong. Don't do that again, understand? Take up arms against our enemies. You have no business here. Leave. Just a few แต่ถ้า coins. สินต้องอย่าให้มันรู้ตัว มันจะฆ่าแบบว่านิ่มนวลมากอันนี้อย่านิ่มนวลมาก I beg of you, I beg of you, just a few coins, please. A few coins. All I ask is for a few coins. No, you don't understand. I have nothing. Please, can't you spare something? I'm poor and sick and hungry. My family's sick and dying. Could you spare a few coins? Evvelki sefer elimizden kurtulduk. Bu sefer kaçmamıza izin vermeyin. I wish to see โอเค him, to hear ต้อง him นั่ง speak. แล้วก็ It can be ใช้ arranged, Eagle Eye but we must be เย็น careful. เป็ด There are still those ยืน who ฟัง reject โอ้โห the แล้วท nomination. หารมาวางเต็มเลย They would harm him. โอ้เพิ่งเดิน Then ตรวจ they สอบ are ใครเนี่ย ignorant and afraid. แต่ซินแถว You นี้ไม่ seem มี sincere, but how That's do it, I kabahan know I malaw. can trust you? Hurts me to even hear you ask the question. Very well. We gather each day in the madrasa. He comes to speak, and then leads us into the city that we might cleanse it. Could I join you then? Understand that it is a difficult path we walk. Our work demands sacrifice. I understand. Then come and meet with us. Let us see how strong you really are. Kalabalığın içine karışmayı seviyorum. Coins. All I ask is Senin seni kandırmaya izin vermeyin.
รียบร้อยนึกว่ามันจะเอาโดนไปแล้วว้าวดูมาที่ต่อไปกันเลยนี่ไปซ้อมไอ้นี่น่าจะได้เบาะแสมีคนมาอีกนะเรียบร้อยดีครับดีครับน่ารักครับผมรู้ได้ไงวะไอ้นี่รู้มากเหรอเอาบุญครูอยู่ในเสื้อนะเว้ยรู้ได้ไงวะไม่จะเก็บเสื้อเลยนี่ไอ้นี่ดูโอ้แล้วฆ่ามายังSenin gözün kapalı bile yeter. Belki farkında değilsin ama hayatını kaybettin. เป็น1 ศพน่าจะมีอาชีพเป็นนะฆ่าเยอะๆอะไรเงี้ยโอ้ยเดี๋ยวได้เคาน์เตอร์กลับกลับก็เจ็บเลยอันนี้หัวหน้าเหรอเฮ้ยหัวนี่ไงไม่ธรรมดาว่ะนั่งรอ3 รอบแล้วไอ้น้องไปก่อนเอ้ยยังหรอกตั้งตัวได้อยู่นี่เสียเลยเสียด้วยความไปแสบโอ้โหคนไม่แตกตื่นไปแล้วเจอตัวอีกเฮ้ยคนเมาคนที่ฝากเราแบบว่าตามจุดแผนที่ก็คือคนที่มันเมาใช่ไหมEvvelki sefer elimizden kurtulduk. เจ๊ยา Created by wicked men who seek dominion over your minds. Locked away, they might still be discovered. But once ครับ burned, ผม these แล้วเราก็จะ can ทำการ no จัดการมัน longer โดย do การต่อย harm. สอบปากคำมันนะผม Jubair sees things the way they truly are. Sees เหมือนเดิม the ตาม poison ส you เต็ป carry in เวียน your กันไป hearts and minds. ภารกิจไม่มีอะไรใหม่ๆหรือว่าแตกต่างจากเดิม Remove all texts from your homes and schools. Give them to us. ใจจริงนะตอนเนี้ย They นะ must be ใจจริงๆอยากเล่นภาคออริจินกับโอดิซี่มากเลยแล้วก็ภาค3 ภาคซึ่งโอดิซี่เนี่ยเป็นระบบใหม่ส่วนภาค3เนี่ยจะเป็นภาคที่ผมชื่นชอบภาคออริจินก็ผมชอบตรงฉากหรือว่าเมืองจะมีหลายอย่างที่ชอบต่างไปแต่ตอนเนี้ยโดนซ้อมเว้ยเอาแลกคนละหมัดก็ล่ะลูกผู้ชายตัวจริงมาต้องแลกคนละหมัดอันนี้กันได้ Violence is not the answer, my เฮ้ย child. ไอ้นี่ว้ามาจากไหน This we agree. So speak and I may stay my blade. What is it your master intends? Why destroy all this knowledge? We lay the stones to build a road upon ถือว่า which ภาพหรือว่า soon เนี่ยส all วยนะ men ฉาก will นี้ travel. It leads to a better tomorrow. That is not what I see. Then you are blind. The words upon these parchments, they are poison. Jubair holds the cure. He'll free us from their lies. It's nonsense you speak. You've lost your mind. No, not lost, but found. I see the world for what it truly is. He has shown me so much. I am illuminated. Fanatic is all you are, and dangerous for it. Do what you must. It changes nothing. We are not afraid. You should be. ฆ่าทิ้งครับผมเอาไปเจ้าโลดหาที่ตายแอตซินคือนักฆ่าที่แท้จริงอาเซียนคือนักฆ่าที่แท้จริง
ต้นกำเนิดเป็นนักฆ่าเรียกได้ว่าฆ่าโดยที่ไม่ยั้งฆ่าด้วยความเร็วสูงไม่มีอะไรไม่มีอะไรเมื่อกี้อาจจะเป็นพวกไม้หรือว่าอะไรหล่นนะ มา What news, Altair? มาแล้ว I've learned much about my enemy. Share what you know then. Jubair has become obsessed with purging the city of its knowledge. A most terrible crime. Now I see why Al-Mualim wants you to remove him. He's using the city scholars to assist him. They go out into the streets, harassing the people and collecting all their written words. I fear he intends to destroy them all. He must be stopped. That's why I'm here. He's to hold a meeting soon, at the Madrasa Al-Qallasa. It's where I'll go. It's where I'll take his life. ทำไมมันต้องให้คนนกวะอ๋อ มันน่าจะเป็นแบบว่าส่งงานอะไรอย่างงี้ป่ะ เพราะว่ามันคือแบบว่าจะได้แบบรู้ว่านี่คือเลือดของคนที่เราจะฆ่าคนนี้จริงๆใช่ไหมน่าจะประมาณนั้นป่ะหมกเม็ดไม่ได้ประมาณนี้ว่าเราจะไปฆ่าคนอื่นแล้วก็มาทำดูเหมือนฆ่าไปแล้วอะไรอย่างงี้ป่ะน่าจะให้คนนกยืนยันนี้ไม่รู้ผมใส่ฐานมั่วขออภัยด้วยหรือไม่ก็เป็นนี่อยู่ตรงไหนตรงนี้อ่ะอยู่จะกระตรงนกพอดีจะเปิดนกด้วยYou are not supposed to be here. Leave. ไม่ต้องดิ้น Pay for your steal. ถ้าเราโดนร้องแล้วนี่ตรงนี้อ๋อเปิดเสานี่ขึ้นดิจ๊ะเกิดอะไรขึ้นวะทำไมเราไม่สามารถโดดหรือว่าทำอะไรได้ Every single text in this city must be destroyed. My friend, you must not do this. Much knowledge rests within these parchments, put there by our ancestors for good reason. And what reason is this? They are beacons meant to guide us, to save us from the darkness that is ignorance. เขาอะไรวะ No, หนังสือ these bits of paper are covered in lies. สมุด They poison your minds, and so long as they exist, you cannot hope to see the world the way it truly is. How can you accuse these scrolls of being weapons? They are tools of learning. You turn to them for answers and salvation. You rely more upon them than yourselves. This makes you weak and stupid. You trust in words, drops of ink,
Do you ever stop to think of who put them there? Or why? No, you simply accept their words without question. And what if those words speak falsely? As they often do. This is dangerous. You are wrong. These texts. ขอเวลาแป๊บนึงGive the โอ gift เค of ฝนมา knowledge. ผม We need them. ฝนมา You love your precious writings. ฝนผม You do anything for them? กำลังจะตก Yes. Yes, of course. Then join them. เอ้าเฮียแม่งหักไปใส่กอง Any ไฟเฉย man who speaks as he is just as much a threat. ใครขัดขืนกูมันต้องเจอแบบนี้โดนเผาทั้งเป็นเหมือนไก่ย่างฮ่าฮ่า Good. Your orders Yim. are simple enough. Go out into the city. Collect any remaining Yim, writings and huh? add them to the piles in the streets. Order. When you're done, we'll send a cart to Nè, collect ni chả mấy them, nhà that con they nè. may be คน destroyed. ที่พูดอยู่นะที่เราจะต้องสังหารบอกเลยว่าแอสซัสซินแน่นอนภารกิจนี้จะทำการรอบฆ่าแบบเงียบๆโอ้ข้างล่างมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันมีธงภารกิจนี้ไม่มีเวลาฮะโอเคไม่มีอะไรเปิดเสาก่อนเปิดเสาก่อนพวกเดี๋ยวผมคิดจุดแล้วเนี่ย6 คนนะไม่ง่ายภารกิจนี้ไม่ใช่คนเดียวแต่ทั้ง6เลยขึ้นสิจ๊ะปิ้วคนแรกอยู่ตรงนี้ใกล้ๆมันอยู่ข้างนี้วะว่าอยู่บนนี้วะ What a fool! เพราะเนี่ยนะ
ตั้งนานคือชักมีดตายต้องลองเลือดต้องลองเลือดต้องลองเลือดขอไว้เสียงกดตายด้วยผมเป็นฝนตกเนื่องจากว่าเป็นจอยที่มันเรียกว่าที่ถ้าจอยเป็นสีมีเสียงกดแต่ก็จะสีจอยบอกมาเพราะมันต่อกับด้านอีกซ้ายบอกที่ต่อไปคือตรงนี้อยู่ในนี้ใช่ไหม Have you no say? Kime boyun eğmek istiyorsun? Leave now. Just to the end. Gel buraya. เองตายก่อนเลย Farkında değil ama hala. เองไม่ฟังเองไม่ฟังเลยนึกว่านี่นึกว่าเฟลเมื่อกี้นี้ขึ้นเปิดไปก็เท่านั้นนะเสาถ้าไม่จำเป็นจริงๆเพราะมันไม่มี achievementตรงไหนวะชี้ไปข้างล่าง But it is a trick. Fell words give way to evil deeds. Look up. เรียบร้อยครับผม All right, where are you? ตาย โคตรแอสซิสเลยตรงนี้โอ้ You are not supposed to be here. Leave. ไม่มีรู้สึกว่าจากข้างล่างนี้ใช่น่าตรงนี้ Today is a glorious day. We will at last be free. Purge yourselves of these. What happened here? ตายไม่รู้เรื่องครับผม Turn back now. สองมีดเพื่อเธอล่วงเฮ้ยยังไงวะมาเลยมานี่ไปมานี่ไปมานี่ Here. He's over here. ลงไป You're mine. ขึ้นมาทำไม For centuries, we've quietly acquiesced, agreed to believe based on nothing more than the words of men and women long since gone to dust. And why? Why do we believe absent logic and evidence? We submit for no other reason than
Good people of the mass, you are doing the right thing. Let us cleanse this city of its poisoned past. This is a righteous act, and from the flames shall be born a new วิ era, สุดท้าย one เอาไป who must be made to see the truth. เอ้าไอ้เวรนี่แม่งไม่ตายลง ไหนวะใช่ไหวโดนเสร็จก่อนเลยเจ็ดเชี่ยวโดนโดนโดนโอ้ยซึบนะซึบอุ้ยแรงกันนี่หว่ามาโดนเสื้อเป็นไงนี่ตัวอย่างให้ดูแล้วว่าต่อกรข้าวจะเป็นอย่างนี้นี่เปรี้ยวอ่ะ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 เนี่ยไปเนี่ยไปโดนโอ้ยตัวไข่นั่นแน่มีหลบโอ้โหแม่งล้อมรอบเยอะขนาดนี้เหรอโอ้ยกี่ตัวนั่นเอ้ยไม่มีเคาน์เตอร์ด้วยนะอ่านไม่ธรรมดาดูกันว่าจะฆ่าอ้วได้เปล่าโดน Why have you done this? Men must be free to do what they believe. It is not our right to punish one for thinking what they do, no matter how much we disagree. Then what? You of all people should know the answer. Educate them. Teach them right from wrong. It must be knowledge that frees them, not force. They do not learn, fixed in their ways as they are. You are naive to think otherwise. It's an illness for which there is but one cure. You're wrong, and that's why you must be put to rest. Am I not unlike those precious books you seek to save? A source of knowledge with which you disagree, yet you're rather quick to steal my life. A small sacrifice to save many. It is necessary. Is it not ancient scrolls that inspire the Crusaders? That fill Salah ad-Din and his men with a sense of righteous fury? Their texts endanger others, bring death in their wake. I too was making a small sacrifice. It matters little now. Your deed is done, and so am I. ไปเลยรออะไรครับจำตีแตกโอ๊ยยังเห็นอีกเลย
เนี่ยไม่ได้กินผมหรอกหาไม่เจอกูแอบก่อนไอ้หนุ่มAltair, tell me you've met with success. Yes. Jubair's fires are extinguished. ได้ His เลือ life ด as well. ขาดมันแล้วเรียบร้อย Excellent news. I had no doubt you'd succeed. You should have seen it. The scholars followed him so มี readily. 9 คนนะ6 7 8เลยคนเดียวเท่านั้นคนสุดท้าย But any man เรา who ไปดูกันว่า opposed มันคือ Such ignorance ใครกัน is แน่ evil. You've done a good thing this บอส day. อาจจะเป็นบอสใหญ่ As เลย with ก็ my ว่า other ได้ targets, he believed he was doing the right thing, clearing a path to a better future. Of course he would. Such is the landscape of a madman's mind. The things I've seen these past few weeks. ภารกิจ It's เหมือน as if วน all เวีย the นอยู่ land 3 has เมือง gone mad. And this is why we fight to end ทั้ง the ที่มี war. เมืองตั้งเยอะ That sanity might return. The people are desperate for direction. It's easy for men like Jubair to prey on this and turn them towards evil. You should go, Altair. Return to Al-Mualim. Tell him what you saw. Let him know the good you've done this day. Safety and peace, Rafiq. Upon you as well. กลับไปรายงานมาสเตอร์ Fast forwarding memory to a more recent one.มาสเตอร์กลับรายงานหรือว่าเราจะกลับเป็นไดมอนด์ไมล์ว่าจะเป็นไดมอนด์ไมล์ก่อนนั่นนะว่าละอะไรนี่เป็นอะไร Wherever it's hidden, time to retrieve it. Working on it. And Well, when it's done, He'll be taken care of. I want that progress report by tomorrow morning. I've got some work I need to do. So you've got the rest of the night to yourself. โอเคน่าจะได้พักผ่อนเดี๋ยวมาแล้วจ้ะลูซี่ที่ไปเช็คดูคอมมันกันเอาไม่ได้ว่ะเราต้องเข้าไปนอนก่อนหรือว่าถามลูซี่ก่อนดิคุยกับลูซี่สักนิดนึง I think there's a problem with the Animus. Nope, it's working fine. I'm pretty sure it just ejected me I'm when pretty it... sure you should shut up. You ready to finally tell me what's going on? We have to stop them, Desmond. When they access that last memory of yours, เฮ้ยมี they're ประ just กาศแท่ getting งใหม่เหรอ started. They want to change everything. The way we live, the way we think, the way we are. You've gotten the lecture from Vidic about what's wrong with the world, how we need order and discipline, so they're going to give it to us. Only we don't have a say in the matter. How? The Templar treasure. They อ่ะ think มี it... คนโทรมา Miss Stillman? I'm here. I need you to upload Desmond's files to the database. Got it. ไปไหนอะเอาให้ส่งข้อมูลเหรอแล้วก็ต้องไปนอนแอบไปนอนก่อนออกมาลูซี่หายนั่นไงลูซี่เอาปากกาไปแล้วอ่ะเรามีปากกาของไอ้ด็อกเตอร์นั่นเดี๋ยวมาดูข้อมูล
ก็จะมีแบบว่าภาพหรืออะไรสักอย่างให้ดูแม่งคือแมปแลบล้างมันอะประตูเปิดมันเข้ามา Time's wasting, Mr. Miles. ในห้องโดยไม่รับอนุญาตได้ไง I'm coming. We're nearly done, you know. And then what? You'll see. Maybe they'll even let you watch when it begins. อันนี้มัน It's ร้อ not นร as นแน่เลย terrible as you ด็อก think. เตอร์มัน Look, I know you're not ต้อง gonna การ let me หา leave. So why not tell me what's going on? Humor me. I'm not an idiot, Mr. Miles. I think you've already learned quite a bit. I don't know what you're talking about. Of course not. All right, let me ask you something else then. Yes? Some of the stuff I'm seeing in the Animus, sometimes it seems wrong. Untrue, like the history is off somehow. It doesn't... It doesn't what, Mr. Miles? Match up with what you read on an online encyclopedia? What your high school history teacher taught you? Let me ask you something. Do these supposed experts have access to secret knowledge kept hidden from the rest of us? There are books, letters, documents, all sorts of source material from back then. Some of it seems to contradict what the Animus is showing me. Anyone can write a book, and they can put whatever they want on its pages. Anything. Used to be, we thought the world was flat. Some people still do. Yes, and they publish books about it. Or that the moon landing was a hoax. I believe there's also a book claims the world was created in 7 days. A bestseller, too. Where's this going? หน้าไดมอนด์ไหม The เหมือน point, ตา I เหล่ suppose, is that you shouldn't trust everything you hear, everything you read. What's that your ancestors said? Nothing is true? Everything is permitted. Yes, exactly. It's part of what makes the Animus so spectacular. There's no room for misinterpretation. There's always room. Touché, Mr. Miles. Now that I've answered your question, can we begin? ว่าไงอะด็อกเตอร์ฮะจะเอาวะบ่นจังเลยมึงจับตัวกูมายังไม่พอยังจะมารีบมันต้องการค้นหาอะไรวะออฟอีเดนอะไรสักอย่างนี่แหละจะคล้ายๆแบบพลังแล้วมันต้องการหามันรู้ที่ซ่อนเนี่ยว่าถ้ามันรู้ที่ซ่อนปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปหาทำอะไรอะคันหนวดอะเดี๋ยวพี่เกาให้คุยลูซี่ได้ไหมลูซี่ไม่ค่อยได้เจอเลย Lie down already. มันบอกให้รีบขึ้นให้รีบไปนี่แหละไปที่เครื่องรีบจังเลยนะ Quit wasting time and enter your memory, Mr. Miles. กดผิดสวมแว่น VR ใช่ไหม Use counterattacks when faced with multiple อัต enemies. เยียกลับมาเป็นอัตเยียเหมือนเดิม My student, we have much to discuss. We are close, Altair. Robert de Sable is now all that stands between us and victory. It is his mouth gives the orders. His hand pays the goal. With him dies the knowledge of the Templar treasure and any threat it might pose. I still don't understand how a simple bit of treasure could cause so much chaos. The peace of Eden is temptation given form. Merely look at what it's done to Robert. Once he tasted of its power, the thing consumed him. He saw not a dangerous weapon to be destroyed, but a tool, one that would help him realize his life's ambition. He dreamed of power then. Yes and no. He dreamed, still dreams.
like us, of peace. But this is a man who sought to see the Holy Land consumed by war. No, how can you not see when you're the one that opened my eyes to this? What do you mean? What do he and his followers want? A world in which all men are united. I do not despise his goal. I share it. But I take issue with the means. Peace is something to be learned, to be understood, to be embraced. He would force it. And rob us of our free will in the process. Strange. To think of it in this way. Never harbor hate for your victims, Altair. Such thoughts are poison and will cloud your judgment. Could he not be convinced then to end his mad quest? I spoke to him in my way through you. What was each killing if not a message? But he has chosen to ignore us. Then there's only one thing left to do. Jerusalem is where you faced him first. It's where you'll find him now. Let this final offering lend you strength. Go, Altair. It's time to finish this. แม่เราไปแล้วป่ะได้เลยแกนมาสเตอร์เดี๋ยวจัดให้มึงอยากให้กูฆ่าใครดาบเป็นสีทองแล้วอาวุธเต็มสูตรอาวุธครบเครื่องวันนี้เราสามารถฆ่าศัตรูโดยศัตรูวิ่งอยู่ได้แล้วอย่าดูมาแล้วครับอัลตาเอียคนสุดท้ายมาดูกันเมืองไหน What's going on? What's he running from? เมืองนี้ว่ะลุย Selecting the hidden blade during fight. ผ่านได้ถือว่าเร็วมากครับผมเป็นการสองคนรวดเร็วเอาว่ะหาเบาะแสก่อนลุย Safety and peace. เฮ้ยไอ้นี่ว่ะ Upon you as well. คนที่ไม่ชอบเราหรือว่าคนที่ร่วมออกภารกิจกับเรา Robert de Sable is ทำให้ in น้องเขาตาย Jerusalem. เพราะเรา I've seen the knights เขาเลยไม่ myself. ชอบขี้หน้าเรา Only misfortune follows that man. If he's here, it's because he intendsเขา ill. ขาดด้วยข้าง I won't give him the chance to act. Do not let vengeance cloud your thoughts, brother. We both know no good can come of that. I have not forgotten. You have nothing to fear. I do not seek revenge, but knowledge. Truly, you are not the man I once knew. My work has taught me many things, revealed secrets to me. But there are still pieces of this puzzle I do not possess. What do you mean? All the men I've laid to rest have worked together, united by this man. Robert has designs upon the land. This much I know for certain. But how and why, when and where, these things remain out of reach. Crusaders and Saracens working together? They are none of these things, but something else. Templars. The Templars are a part of the Crusader army. Or so they'd like King Richard to believe. No, their only allegiance is to Robert de Sable and some mad idea that they will stop the war. It's been a strange day. You have no idea, Malik. But tell me where they've been seen. I should be after him before he slips away. 3 places I can say for certain. West of here, near both the guard tower and a hospital. And to the southwest, at the Church of the Holy Sepulchre. See what you can learn. I will do the same. I'll be quick as I can. Stay safe, my friend. สรุปแล้วพอได้เบาะแสนิดหน่อย แต่ก็ว้าวผมคิดว่านะตรงนี้แน่นอนชัวร์100%ต่อไปโอ้โหอุ้ย
ever see someone do that before? จะบอกว่าพวกมันอะอย่าไม่มีใครอยู่เปิดนกก่อนเรียบร้อยเจอเบาะแสไหมไม่มีอ่ะแต่มีฟาสต์เทเวลจุดอื่นเพิ่มมาผมคิดว่าตรงกลางนี้น่าจะเหมาะในการที่ต่อไปลงเสียงอะไรอ่ะเราไม่ได้ช่วยคนมานานแล้วมาอยากรู้ว่าดาบไฟมันเป็นไงโอ้ยนี่เหมือนกันอาจจะยังไม่เหมือนเดิมแล้วนี่คงเหมือนเดิมโอ้ทีเดียวโอ้ทีเดียวแรงนะผมเช่นหน้าตาก็สวยอยู่เนี่ย ยาเจ๊ยามันจะว่าไล่ตามผมเอาไม่ไล่ตามแล้วคงไม่มีใครอยู่ไหมจ๊ะผมมีเต็มเลยจ้ะมาเลยครับจึ๊บไปแล้วหนึ่งเสร็จเลยครับตายครับไม่ทันได้ดิ้นกระจากไปแล้วเสาตรงนี้ก่อนอันนี้ก็ผ่านโอ้ยนกมันไม่จับนกมาวะอาตีจับนกมาเลี้ยง หรือไม่ก็ทำการฟิวชั่นกับนกจะได้บินได้อันนั้นคือจินตนาการเอาวะอะไรคิดขึ้นวะปุ๊บGözünüzü kör açın, geri dönecek. โอ้โหภารกิจขึ้นมาตรงนี้แล้วมันอยู่ใกล้กับตรงที่ผมจะฟาสต์พอดีด้วยใช่หรือเปล่าใช่ But today is different. Crusader knights walk the streets of Jerusalem and not in occupation. There is no evil in their hearts. And so we must seize this opportunity. Begin a dialogue, make amends. Together, we might finally bring truth to the ever ephemeral promise of peace. Peace, often spoke of, never acted upon. จริงคืออันนี้มันไม่สมควรที่จะทำมานะแค่นี้ก็พอไม่ได้อาจจะมีภารกิจเพิ่มมาอีกหนึ่งโอ้สวยงามว่ะเพิ่ม Begin a dialogue, make amends. Together, we might finally bring truth to the ever ephemeral promise of peace. For too long, we have drawn lines across the land, spilled the blood of those we once called friends. We have all suffered because of this. But now we are offered a chance at redemption, a chance to begin anew. Let us make peace with the Crusaders. Let us live as one. We must be strong, we must be brave, and we must find the courage to face those we once called our enemies and now instead call them friends. The Crusaders come to Jerusalem, bringing with them an opportunity to end the fighting, to stop the war, that we may stand as one. We must not turn them away. พร้อมต่อย
ยับก็ไม่มีอะไรครับเพื่อเดินออกใช้วิธีนี้ก็ได้มับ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 You speak of peace, but your words นี่หน้าตาเหมือนคนที่แล้วเลย I speak the เป็น truth. พี่น้องกันไหม Why would you say other? You're a Templar. So I am. Then you are also a liar and a fraud, just like your master. Where is he? What does he intend? It's peace he seeks, I swear it. And the proof is in his actions. A Christian at a Muslim's funeral. We want an end to all of this. Only because it serves your needs. This is a noble thing we want. The land will be united beneath our banner. United through force. You'd enslave us all. It is for the best. No, it's not. And so long as my brothers and I breathe, you will not succeed. ชื่อจิม Who did this? You are not supposed to be here, League. It's forbidden for you to... Who did this? Nó kích phần chân đu đi mà. Nó hại tiêu á. I'll tell you, my friend. You must help me. Malik has tasked me with killing several archers posted in the region so that our brothers might move around more easily. Normally, it wouldn't be a problem, but this funeral has everyone on edge. The city guard has dispatched its best men to keep the peace, and I simply don't have the skill to remove them. I'd ask two favors of you then. First, to kill the bowmen, and second, do not tell Malik of my failure. In exchange, I'll see what I can learn of Robert's plans. ไม่ตรงส่งกับกูอะ I should kill you for that. What is that man thinking? คนแรกเลย Kill him! อย่าให้มันรู้ตัวด้วยยันแค่ I'd leave if I were you, before I really get angry. Mà đây Mày như bây giờ thì mình Pêu nắc Chặt này Thôiใช้มีดดิไม่เห็นตัวภารกิจจบเลยโอเคมันอยู่ตรงนั้นเราจะจำไว้มันอยู่ตรงนี้ You must help me deal with the archers, or there's no telling what Malik will do to me. มาต้องตายแบบนี้
เคอย่างนี้ได้อยู่ดูรอบๆกันว่าน่าจะข้างบนดีวะยังไม่เห็นวันนี้ได้ปะไหนวะโอ้โหตบเลยใครเห็นวะแม่งเอ้ยกูสาโอ้ You must help me deal with the archers, or there's no telling what Malik will do to me. จะพยายามทำให้ได้ Why would he do that? แม่งเอ้ยอุตส่าห์ใจเย็นๆแล้วนะ You shouldn't be here. Be gone. โดนก่อน Kill him! อ๋อนี่ไงดูกันดิมีตรงนี้ตัวหนึ่งDon't let him get away!เรียบร้อยโอเคผ่านไหมใจเย็นI'm forever grateful for your aid. Malik would never have forgiven me. Here's what I've learned. For a man such as myself, a direct assault on the cemetery would be impossible. There's simply too many guards. Instead, I'd look to blend in with the scholars who are sure to be in attendance. It may not be the most direct approach, but it's certainly safer. เปิดเสาต่อไปเสานี้ดีกว่าคิดว่าน่าจะเสานี้เปล่าวะเสานี้เปล่าวะPlease, sir, have any money? อย่ามายุ่งกับพี่ Just a little money, I beg of you. เสาก่อน
ขึ้นเดี๋ยวอาตาเย่ You will not get away from me! มาเลยครับอ้อยมาเอาละเว้ยจังวะเดี๋ยวนั่นไม่มีคนลงบนหัวแล้วไม่ธรรมดานะตัวอย่างแล้ว1 ศพโดนตายเดี๋ยวกันนะเปรี้ยวอาตาเยียจับเร็วจังวะลงไปคุยเหรอคุยเหรอเอาคุยเหรอI will end your life. Give up! You know it hurts! Điều gần nặng buộc lễ rất là tรงnàyมั้งbỏ xéไม่ใช่เว้ยถ้าอย่างนั้นก็ตรงนี้เราดูตรงนี้ก่อน My family's sick and dying. Won't you spare a few coins? ไปทำอันนี้ก่อนดีกว่าใกล้เฮ้ยแมวเปิดฟาสดีกว่าว่าภารกิจหลักจะไม่ใช่แบบนี้ I'm poor and sick and hungry.จาก10 ใน 100Infidels die! Infidels! Don't let them get away! Here! Give up!
You've nowhere to run! ขึ้นตรงไหนได้บ้างวะเนี่ยโอเคตรงนี้ไม่เกาะไม่ติดเพราะอะไรกันอ้าวดวงเฉยคืออะไรเฮ้ยเสาตรงนี้ใช่หรือไม่มันเตี้ยจังวะก็เหมือนจะไม่เจออีกอะไม่มีอะไร What's got him so bothered? He's going to cause trouble. To meet him, that these barbarous acts might be avenged. ขี้เมาเยอะ Geber, geber, kafir! Won't get away from me! Kaçmasına izin vermeyin. สวัสดีครับ He won't get away! I will catch you! Gel buraya. เฮ้ยจะขึ้นอยู่แล้วไปเฮ้ยมึงจะตามมาทำไมเยอะแยะมาโหดนะจะกัดได้จะกินน้ำได้กินน้ำตายซอกเนี่ยมึงนี่คือลุมส่งพวกแกทั้งหลายมาเจอเพื่อนมาตายตรงนี้เยอะเยอะที่สุดเชิญเพื่อนมาตามนี้หมดอันนี้ไปเข้าไปตายเลยสวยเวนอยู่ดีไม่ว่าดี Where are you? I know you're here somewhere! These are not. My family is sick and ใคร dying. เห็นวะ Could you spare us? Leave, peasant, before I make you. All I ask is please, sir, have any money? Please, can't you spare something? I'm poor. Leave this and sick place. and hungry. No, you don't understand. I have nothing. Leave, peasant, before I make you. I'm You so shouldn't be. เห็นกูนัก Just a little money, I beg of you. My family is sick and dying. Could you spare a few coins? Leave this place. อะไรวะ No, you don't understand. I have เจ nothing. นพวก
โอ้ยภารกิจนี้นานไหมคนสุดท้ายคนสุดท้ายก็ให้มันนานๆหน่อยใช่ไหมจะได้ไม่ต้องตื่นเต้นก็ยังไม่เจอคิดว่าตรงนี้วะใช่หรือเปล่าไม่รู้ว่าตรงนี้มันไม่มีอะไรเลยบอกเลยตรงนี้วะInfidel! I'll take you down! Somebody do something! Infidel! Infidel! Out of the way! ก็แต่ตรงนั้นก็ตายแล้วตรงก็แต่ตรงก็ผิดแล้วล่ะ Get him! Kime boyun eğmek istiyorsun? After him! Faster! Out of the way! มาดิมาดิ Down! Infidel! มา Orada işimiz bitmiş. Can't find him anywhere. لستم حقير เปิดตรงนี้ดีกว่าเนี่ย Cost you your ก็จะเจอเบาะแส What is that man doing? What is he doing? ของเธอผมไม่ค่อยสนเท่าไหร่นะเพราะว่าไม่ใช่ไม่มีพวกถ้วยหรือ achievement Something because I'm poor and sick and hungry. Take that! What is it? ไม่ให้เข้าอ่ะว่าจะเป็นคนที่ขี่ม้าพาร์ทที่แล้วอ่ะGod save him. He's gone mad. My family's sick and dying. Could you spare a few coins? ให้ Something caught your eye? Come, have a look. I beg of you. I beg of you, just a few coins, please. Can't you spare something? I'm poor and sick and hungry. My family's sick and dying. Could you spare a few coins? อีกดังให้พี่ด้วยน้องนี่เมืองคนชั้นสูงเปล่าวะ
น่าจะใช่เพราะการแต่งตัวนี่ไม่ Don't be bizarre. He's going to hurt himself. น่าจะเป็นคนชั้นสูงพวกนี้โอ้ได้ยินเสียงนกแล้วเองก็งงอยู่ Someone should stop him before he hurts himself. ไม่ขึ้นเว้ยคิดว่านะต้องทำแล้วล่ะทำได้ไงMake no mistake, it is our very existence we are fighting for. The infidel king would see us all wiped from the world. We must resist. We must push back. I stand before you to deliver a warning. Should Richard take Jaffa, there will be no stopping him. He will march on Jerusalem next. We must end this before it has a chance to begin. That city is ours, has always been ours. And it is our duty to defend it until the end. Do you think he's being chased by someone? No, you don't understand. I have nothing. Safety and peace, Master. มา5 ทีเลยครับ You've seen all the vile Templars in town. I have been ordered to kill as many as I can before the burial of your latest victim, Majd Udin. I am sure if it were your mission, it would be done in no time. I have learned much while looking for those Templars. I will share valuable information with you when you get back. เจอสัตว์จริง What have I done wrong? Would anyone help me? A few coins. All I ask is for a few coins. Please, sir, have any money. I need food. I'm so hungry. Just a little money, I beg of you. No, please don't leave. Just a few coins, please. That looks like it. No, please don't leave. Just a few coins, please. ๆเสร็จไปหนึ่งครับ Who could have done such a thing? Where are you? I know you're here somewhere. 'Sorun çıkartacak. Heh.
to move. لا تدعوه. إذا رأيتموه لا تدعوه. Such a shame. What happened? All right, where are you? Such a shame. What happened to this poor soul? Show yourself. He just ran into something. This is terrible. What's this? Such a shame. Show yourself. What happened? He's going to hurt himself. When he does, I won't help him. Please, can't you spare something? Odd. I know now why I joined our clan. Just to be in your presence is a gift from พ God. ยายามตั้งนาน This is what I have learned about Robert's men. They are well prepared for battle. To fight them all at once would be unwise. Better to let them chase you for a while before striking back. But it is จังหวะมัน disrespectful ดี for ด้วยนะ me คื to อมั tell น a ไปอยู่ master ตรงที่ไม่มี how he should พวกท behave หาร in เต็มภาค combat. Forgive me, master. จริงด้วยผมคือภารกิจหลักก็คือภารกิจนี้ตอนแรกผม No, นึก you ว่า don't understand. I have nothing. ไม่สำคัญก็เลยปล่อยข้ามไปฟาสทาวเวลไปเปิดเสาตั้งเยอะแยะ Curse the Christian king and his army of infidels! They go against the will of God and must be made to นัก pay! ฆ่า Everywhere they ride, they leave มาดูกัน only ว่าคนที่เรา suffering ฆ่า behind. คือใคร They say it is a crusade. A crusade. คนสุดท้ายแล้วคนนี้ You've the scent of success about you, brother. I've learned much about our enemy. Share your knowledge then. อาจจะเป็นไร Let บ้า us see what can be done with it. Robert and his Templars walked the city. They've come to pay their respects to Majd ud-Din. They'll attend his funeral, which means so will I. What is this that Templars would attend his funeral? I have yet to divine their true intentions, though I'll have a confession in time. The citizens themselves are divided. Many call for their lives. Still others insist that they are here to parley, to make peace. Peace? I told you. The others I've slain have said as much to me. That would make them our allies. And yet we killed them. Make no mistake, we are nothing like these men. Though their goal sounds noble, the means by which they'd achieve it are not. At least, that's what Al-Muallim told me. So what is your plan? I'll attend the funeral and confront Robert. The sooner the better. มาแล้วขนนก Fortune favor your blade, brother. Malik, before I go, there's something I should say. Be out with it. I've been a fool. Normally I'd make no argument, but what is this? What are you talking about? All this time, I never told you I was sorry. Too damn proud. You lost your arm because of me. Lost Qadar. You had every right to be จะมีช่วง angry. ภาพ I แตก do ใน not accept your ตอนที่ผม apology. ขยับ I ตัวใช่ไหม understand. No, ภาพแตกนิด you เดียว don't.
I do not accept your apology because you are not the same man who went with me into Solomon's temple. And so you have nothing to apologize for. Malik. Perhaps if I had not been so envious of you, I would not have been so careless myself. I'm just as much to blame. Don't say such things. We are one. As we share the glory of our victories, so too should we share the pain of our defeat. In this way, we grow closer. We grow stronger. Thank you, brother. Rest if you need to, Altair, that you might be ready for what lies ahead. Fast forwarding memory to a more recent one. เอาว่ะสังหารคนที่9โอ้อยู่นี่เองอยู่ตรงเกือบมุมขอบของแผนที่เลยทีเดียวไปวิ่งรัวๆ You need something? วิ่งรัวๆครับมาช่วยแอสซินที่มาในโหมดไม่ช่วยคนโอ้ยตรงนี้ทหารเต็มเลยเว้ยขึ้นที่กัน Leave now. Leave now.ว่าแล้วดีนะผมอยู่ข้างบนถูกมันอยู่ข้างในนั้นใครเห็นวะมีอะไรกันศพของใครอะ to mourn the loss of our beloved Majduddin, taken too soon from this world. I know you feel sorrow and pain at his passing, but you should not. For just as we are all brought forth from the womb, so too must we all one day pass from this world. It is only natural, like the rising and the setting of the sun. Take this moment to reflect on his life and give thanks for all the good he did. Know that one day you will stand with him again in paradise. ถ้าเราไม่ได้รอบค่าAs you know, this man was murdered. We have tried to track his killer, but it has proved difficult. These creatures cling to the shadows and run from any who face them fairly. But not today, for it seems one stands among us. He mocks us with his presence and must be made to pay. Seize him! Bring him forward that God's justice might be done! เอาว่ะมันเห็นตัวว่ะโอ้แล้วโหดโอ้ Beni gözüm kapalı bile yenerim. ด้วยไม่ธรรมดาจริงจะโดนยิงซัพพอร์ต
วิ่งซัพพอร์ตแต่ไม่เท่าไหร่ครับผมระดับแรงดาบเราแรงอุ้ยแรงว่ะเฮ้ยเสียงผู้หญิงอ่ะเสียงผู้หญิงอุ้ยจะตายเหรอเนี่ยเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ I would see your eyes before you die ขอดูหน้าหน่อยก่อนที่แกจะตายอุ้ยผู้หญิงจริง I sense ด้ you วย expected someone else. What จำไม่ sorcery ได้ is ฆ่า this? นะ No sorcery. We knew you'd come. Robert needed to be sure he'd have time to get away. So he flees. We cannot deny your success. You have laid waste to our plans. First the treasure, then our men. Control of the Holy Land slipped away. But then he saw an opportunity to reclaim what has been stolen, to turn your victories to our advantage. Al-Muallim still holds your treasure, and we've routed your army before. Whatever Robert plans, he'll fail again. Ah, but it's not just Templars you'll contend with now. Speak sense. Robert rides for Arthur to plead his case that Saracen and Crusader unite against the assassins. That will never happen. They have no reason to. Had, perhaps. But now you've given them one. 9, in fact. The bodies you've left behind, victims on both sides. You've made the assassins an enemy in common and ensured the annihilation of your entire order. Well done. Not 9. 8. What do you mean? You are not my target. I will not take your life. You're free to go, but do not follow me. I don't need to. You're already too late. We'll see. สรุปแล้วอาเดียกูก็ใจอ่อนแล้วกับผู้หญิงไม่ฆ่าเย็ดเข้เอาอ่ะคือมันน่าตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนนี่ตั้ง8 คนนี่เราฆ่าหมดเลยนะแต่พอมาคนที่9คือเป็นผู้หญิงต้องมีความลับอะไรแน่ๆโซนไปมาสเตอร์อาจจะปกปิดความลับให้กับความลับของไม่ยอมบอกอาเตียมันคืออะไรกันแน่เรามาหาความจริงกันดูซิว่าถ้าเราฆ่าพวก9 คนแล้วแกนมาสเตอร์เขาจะพูดว่าไงแต่ว่าคนที่9เราไม่ได้ฆ่าดูซิว่าเขาจะทำปฏิกิริยายังไงน่าสนใจNo, you must not trespass here. You can't escape! Thief! You are filth! Thief! You are filth! Thief! You are filth! ใกล้ป่ะIt was a trap.
I had heard the funeral turned to chaos. What happened? Robert de Sable was never here. He sent another in his stead. He was expecting me. You must go to Al-Mu'alim. There's no time. She told me where he's gone, what he plans. If I return to Masyaf, he might succeed. And then, I fear we'll be destroyed. We have killed most of his men. He cannot hope to mount a proper attack. Wait, did you say she? Yes, it was a woman. Strange, I know. But that's for another time. For now, we must focus on Robert. We may have thinned his ranks, but the man is clever. He goes to plead his case to Richard and Salah ad-Din, to unite them against the common enemy. Against us. Surely you're mistaken. This makes no sense. These two men would never... Oh, but they would. And we have ourselves to blame. The men I've killed, men on both sides of the conflict, men important to both leaders. Robert's plan may be ambitious, but it makes sense. And it could work. Look, brother. Things have changed. You must return to Masyaf. We cannot act without our master's permission. It could compromise the Brotherhood. I thought you had learned this. Stop hiding behind words, Malik. You wield the creed and its tenets like some shield. He's keeping things from us. Important things. You were the one told me we could never know anything, only suspect. Well, I suspect this business with the Templars goes deeper. When I'm done with Robert, I will ride for Masyaf that we may have answers. But perhaps you could go now. I cannot leave the city. Then walk amongst its people. Seek out those who served the ones I slew. Learn what you can. You call yourself perceptive. Perhaps you'll see something I could not. I don't know. I must think on this. Do as you must, my friend. But it's time I ride for Arsuf. Every moment I delay, our enemy gets one step ahead of me. Be careful, brother. I will be. I promise. มาร์คจุดอีกแล้วกลับไปรายงานมาสเตอร์อ่ะเราไม่ได้นี่เองวาร์ปไปเหรอว่าไปที่อื่นก่อนไปเมืองใหม่แน่เลย Did you see that? วิกินแตกจะขี่ม้าพี่คิดถึงม้าเหลือเกิน Stop this, please. You're hurting me. Look, you should stop acting like a child. Is there a reason for this nonsense? You must be out of his mind. Why would anyone do that? What is he doing? Has he gone mad? มาข้าพเจ้าอยู่ไหน He's going to hurt someone, I know it. เรียกม้าตัวอะไรวะมีเรียกม้าไหมนี่ไปเมืองไหนตรงนี้เหรอ When the animus shows you are being watched by an informant. ตื่นมาวันคือแบบว่าไม่สบายเลยทำงานไม่ได้วันเต็มๆแล้วตอนแรกเขาคิดแม่เขาคิดว่าเป็นอะไรวะให้เลือดออกอีกแล้วให้เลือดออกอีกแล้วนะแต่สุดท้ายไปหาคุณครูบอกว่าไม่ได้เป็นไข้เลือดออกว่า
เดี๋ยวหาจุดหมายแป๊บนึงอันนี้ยังไม่มีจุดหมายเล่นไปก่อนนะเล่นไปก่อนตาหนึ่งอะเดี๋ยวนี้ก็ลงแล้วตีมานานแล้วWhen will you stop acting like a fool? แพ้แม่ง3 เกมติดที่เป็นพีซีร่วงมาหลังคือไม่รู้ว่าอันนี้ที่มันอัปเดตใหม่เนี่ยมันถูกไหมอะไรนะแพ้บ่อยดาวไม่เสียตอนแรกเล่นไป MVP เล่นแทงมาเพนแพ้แต่ MVP ดาว This might be effective. I wonder if they'll do that again. จูบดาวก็ให้มันฟรีเกมดาวตามที่เดิมก็เลยมันจะมาถามไปว่า เย้เจ้นี่มันชุดเดียวกับเราเลยนี่หว่าแต่เรายศเยอะกว่าแต่น่าจะเป็นระดับเรียกว่าอะไรรองหัวหน้าแล้วนี่ไม่รู้ว่าหัวหน้าแม่งเป็นตัวร้ายเปล่าเมืองไหนวะนาคอสอีโวเท่าไหร่อ๋อจังไม่มีตังค์เติมตังค์ในบัญชีไม่มีต้องเติมบัตรอย่างเดียวอะไปเมืองไหนวะเนี่ยเปิดเพลงฟังให้พวกคนเล่นโง่ๆฟังได้บ่เป็นถ้าเราเปิดเพลงแล้วเปิดไมค์พวกมันได้ยินนะน่าจะได้มั้ง Use throwing knives to deal with distant enemies. ใช่เมืองนี้เหรอวะเฮียถ้าไม่ใช่นี่อ๋อใช่จริงด้วยไม่เดี๋ยวกูจบแล้วโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่แล้วครับผมโอ้โห1,000 กว่าเมตรเฮียนี่อ่ะคนเดียวเพราะว่าเครื่องนี้เดียว คนเดียวตอนแรก2 คนเฮียโอเคไว้เจอกันใหม่ผมบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยผมบ๊ายบายแล้วผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ทีมหน้าเปิดเพลงให้คนโง่ฟังว่าอ้าวไอ้เหี้ยไม่หยุดสตรีมแล้วกันกูกดหยุดแป๊บหมอบ